Saya punya abang itu banget sih, Bang. Ah, Siapa? Itu Bang Ali. Duh, itu, hati lu. Duh. Kita ngerjain si Ali yuk. Manda mau ikut gak? Ayo dah, Manda ikut. Ini Dila nih. Mau minta bikin apa ah? Di. Bapak, utang bikin itil-itilan Bapak. Ya elah. Apa sih? Itu segala itil-itilan disebutin lah jadi apa baik. Maksud dia kitir-kitiran. Orang di Bali dia kapan? Ya ilah ilah. Udah kagak dah, jangan main sama si Ali ntar. Enggak. Bongok. Udah yuk, oh yuk. Enggak. Bapak, aduh, tolong. Wah, ada si Ajam mau gue samperin ah. Jam, lu main kinciran mulu, ntar mulut lu monyong lu. Lah iya ya. Terus main kemana tuh yuk? Ke si Ali aja. Ngapain? Lah, kan dia kan gak kenal duit. Udah tuh ayo. Ayo. Aja mau kemana? Mau ke rumah Ali Gendut. Ngapain sih ke sana? Kita ngerjain si Ali yuk. Manda mau ikut gak? Ayo dah, Manda ikut. Udah tuh ayo mau ikut mah cepetan. Yuk. Itu Pak, Pak. Ya ilah dulu. Dia jahe, lu gua mau tanya sama lu. Iya, ngapa, Pak? Lu kerja kagak inget pisan sama orang tua kemana aja sih? Harus dewek. Jabir kan kadang kerja jauh, mana ngerantau. Ah, Ya tebak. nggak apa-apa gitu cuma lu nggak ingat sama gua. Yang penting lu bisa jaga diri. Iya, Yang dilarang sama pemerintah lu jangan jalanin. iya. Ya. Iya. Bina-bina banget lu jadi anak lu. Ah, ini Dila nih. Mau minta bikinin apa ah? Gua nggak mikirin dah masalah gaji lu mah. Yang penting lu selalu bisa jaga diri di mana-mana. Iya, Bang. Ah, elah. Itu, Bang. Saya punya abang itu banget sih, Bang. Ah, Siapa? itu Bang Ali. Si Ali. Iya. Emang bocah gede, gede nangkap bubur. Malu-maluin we, Bang. Ini begini maksud gua mah. Ah, ah. Ini gua mau cariin orang pintar. Nah, bener itu, Bang, bener. Dia ada cabang bungin di kampungan si Ateng, Ah. ada orang pintar, nak dukun. Buset. Tapi perempuan, Nggak apa-apa, Pak. namanya Mbak Lasmi. Balas. Itu dukun manjur. Buset. Pasien begitu datang diobatin sama dia langsung Sembuh hari itu juga. mati itu juga hari. Aduh, gimana sih, Bang? Mantap di dukun tuh. Mau mati. Daripada hidup abang nyusahin. Bener juga. Ya. Tuh lihat no, lihat no, gegerauan lagi no. Besok rencana gua mau pak bawa ke laut. Oh, diapain itu? Orang kata-kata dimandiin waras. Ah, waras. Gua lop-lopin dia. Modar pisan. Nah itu nyusahin banget. Lah, iya itu tuh lihat gerawakan baik segala tuh. Orang mana dianya nih? Ale. Hati lu. Apa, Pak? Bu, Tuh ya. kan ah. Di. Bapak, entang bikin itil-itilan bapak. Tuh, ya elah. Apa sih? Itu segala itil-itilan disebutin lah jadi apa baik. Ah. Apa? Coba ngitil sedikit kek. Maksud dia kitir-kitiran. Orang di Bali lidahnya kapan? Ya ilah ilah. Kagak ada ujungnya. Nyebut kitiran jadi itil-itilan. Mantul lagi bocahnya. No, groin ke? Mana? Oh no, groin. Ale, Apa? dari mana lu? Main nembak-nembakan. Ebak-ebakan segala. Aduh. Mbak, Hah? entah bikin itil-itilan, Mbak. Apaan? Itil-itilan, yang utal-utalan itu. Kitiran. Kan gua cekek mati lu. Wah, ilah itil-itilan, kitiran yang muter tuh. Ya besok gue bikinin dari tetampah. Lu main dia di sini di laut sono. Jadi pusing ah, kerjain dulu tuh itil-itilannya si abang. Ya udah lu sono. Ah, dah. Gua pusing mikirin lu. Ya. Ya anak lu semua enggak lu. Kemarin si Ali bloon banget. Gede-gede kayak. Gua aja dapat duit kemarin. Iya. Bloon banget ya. Iya. Udah yuk tuh kita pinterin yuk. Ayo. Pak mau kemana, Pak? Lah mau kondangan. Lu mau pada kemana? Mau ke rumah Ali Gendut, Pak. Ngapain lu? Mau ke sono? Lah, Emang lu kagak tahu kemarin po diuber-uber sama si Ali? Gak tahu, Po, orang Po lagi kemarin tua-tua pada PA. Kata Empo jangan-jangan Jam. Ngapain lu ke sono-sono ke tempat si Ali? Udah gua kayak udah kemarin. Ah, Mau, Po, ah, saya mau ke rumah Ali aja. Ah. Udah kagak dah. Jangan main sama si Ali ntar lu Enggak. keluaran dongo. Udah yuk Enggak. balik sama Empo yuk. Enggak. Udah amat dah Empo ah, serah lu dah. Pada susah dibilangin lu sono pada pera dah. Hore! Bang Ale, mana deh? Mana duit? Nggak punya duit. Gue ebok deh hati deh. Ebok deh. Ayo. Hore! Lari! Percaya, gue ebok di hati. Nah ini yes, gue ebok ya. Ah, semenggah lagi baik dah. Ebok Kabur ya, ah. yes. Yes. Ebok. Aduh, tolong. Nggak mampus lu nyangkut di situ. Syukurin. Tolong, abang Speedy, abang, tolong. Tolong. Tolong, tapi saya buang, tolong. Tolong. Action. Gak tahu, Po, orang kemarin Mbok tua-tua pada PA. Ulang. Lupa. Tahu po, tahu po, po. Toto pada PA. Rolling. Action. Gak mau, Po, ah. Orang saya mau ke sono. Saya mau ke sono, ah. Iya lupa deh. Ah, nggak mau ke rumah si Ali. Nggak mau, ah. Rumah si Ali ya? Iya.